Begitu mengangkat takbir Tuan Syekh Abdus Somad Marabahan, Allahu Akbar, hilang jasadnya. Tapi suaranya masih tetap ada. Karena makmumnya seorang waliullah yang juga luar biasa, tetap berpegang teguh, maka sidin kada betandar, kada memufarakah, tetap berimam kepada Tuan Syekh Abdus Somad yang fisiknya kada kelihatan koromat beliau. Begitu mengangkat takbir, sholat berjamaah sampai dengan rakaat rukun terakhir, yaitu salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baikungan orangnya becungkung pulang ada. Begitu selesai wirid dan doa, bersalaman, cepatlah surgi mufti berbisik, ujar sidin, lakasi pian bulik ke Banjar. Cucuk aja pian. Bujurai ulun dari 30 tahun di Mekah, tapi peguruan ulun menjulung ilmu tunggal dikitan. Bujurai pian 8 tahun aja, tapi guru pian menjulung beluruk. Tuh buyutnya Dato Kelampayan masih pada tuannya Abah Guru Sekumpul. Seiring berjalan waktu 323 tahun setelah Dato Kelampayan, maka manansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha. Nampak kalimat Allah dalam Quran kada kawa didustakan. Aku jar Allah bila mengambil nang asal terdahulu, aku ganti dengan nang lebih baik, sekurangnya sama. Kalau pian bertanya Guru Sekumpul sekolah di mana, berguru lawan siapa, maka jawabannya Guru Sekumpul kada sekolah di mana-mana, di Pondok Pesantren Darussalam. Guru rohani sidin nang ulun sebutkan tadi, Guru Padang ke Guru Bangil ke Guru Kiai Muhammad Falak Bogor, kemudian diserahkan kepada Sayyid Amin Qutbi. Sidin tahun 1972 orang bernazar qabul, diberangkatkan beliau berhaji ke Mekah. Maka di sela-sela berhaji, ibadah haji, ibadah sembahyang 5 waktu, tawaf, sa'i, dan juga tahallul, berumrah segala macam. Selesai dijemput oleh Sayyid Amin Qutbi, dibuat di dalam motor, supir disuruh menutupi telinga, diperintah agar berputar di kota Mekah selama 40 hari 40 malam musim haji tahun 1972. Selama 40 hari 40 malam itulah Sayyid Amin Qutbi menyampaikan ilmu, mengajarkan kepada Guru Sekumpul di dalam motor aja. Apa yang terjadi? Setelah 40 hari 40 malam, ucapan Sayyid Amin Qutbi, ujar sidin, habis ilmu nang ada di wadah aku seberataan ada, aku sampaikan lawan ikam. 40 hari 40 malam aja orang. Kada kayak kita 4 tahun di Mekah, 5 tahun, 10 tahun guring aja ke pasar. Sekolahan tuh ya seminggu sekali, 2 kali. Tetamu lawan guru pun itu ya nang kayak itu aja jua hati. Orang 40 hari 40 malam aja, tapi wasil tuntung kepada baginda Rasulullah SAW. Maka usia 11 tahun sejak disampaikan oleh Guru Padang, ujar Guru Padang, orang nang dicintai Rasulullah, jaga iman dan takwa, jaga pemakan, peminum dan pakaian. Maka sejak umur 11 tahun itu sudah beliau gemar dengan uzlah, riyadhah dan berkhulwat, meskipun tidak setiap saat menutup diri dalam lingkungan masyarakat. Jadi orang wali berkumpul lawan masyarakat itu kurang bukan karena benci dengan masyarakat, tapi justru khawatir kalau diri melakukan kesalahan kepada hamba Allah, umatnya Rasulullah. Jadi Guru Sekumpul dalam kerinduan terhadap Rasulullah mulai umur 11 tahun, sidin tuh kada kawa buai disambat ngaran Rasulullah pasti menangis. Rindu lawan Rasulullah. Mulai umur 11 tahun, kita umur 11 tahun, jangankan 11 tahun, wayah ini sudah 40-45 tahun, kada ada pina menangis ngaran Rasulullah itu disebut. Padahal siang dan malam baginda Nabi besar Muhammad SAW 63 tahun diberikan oleh Allah kehidupan kepada Rasulullah, tidak terlepas satu detik pun memikirkan kita. Lalu pertanyaannya, pantaskah kita ketika kita bermunajat berdoa kepada Allah, ya Allah mati akan ulun husnul khatimah, bagus doanya, ya Allah masukkan dan kumpulkan ulun di dalam surga pian bigoiri hisab, berkumpul dengan kekasih pian baginda Rasulullah, ulun hendak betatai, hendak baasuh lawan Rasulullah. Turun malaikat rahmat, ujar malaikat rahmat, nyawa siapa nang? Tu Sayyidina Abu Bakar mah habisakan harta, tu Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali menyisihkan waktu sepenuhnya mendampingi Rasulullah, tidak pernah meninggalkan, bergantian mengorbankan harta, mengorbankan diri, mengorbankan keluarga, sehingga 10 sahabat ini mendapat jaminan dari baginda Rasulullah, mereka pantas. Nyawa menyumbang duit 2000-an pagat seminggu sekali hari Jumat, itu pun nyawa posting kemana-mana. Inikah nang hendak takumpul Rasulullah betatai ba'asuhlan Rasulullah, diapai Sayyidina Abu Bakar. Jadi artinya nampak salah Habib, kada salah, tinggal ditingkatkan dan disesuaikan serta dibenahi. Ditingkatkannya napa? Baharta bisi duit 1 miliar, bersedekah 20.000, kada sesuai, tingkatkan.
Kemudian dibenahin apa? Jangan lagi nang bersodakoh sedikit-sedikit streaming, sedikit-sedikit bersodakoh, beulah cana, sedikit-sedikit dipamerkan non orang. Itu dibenahi, dikoreksi. Itu guru sekumpul. Hebatnya beliau dalam bersodakoh, beliau menyikapinya lawan ilmu luar biasa, boy. Kenapa luar biasa? Amun sidin to melajari lawan orang tentang bab sodakoh di tengah orang banyak, guru sekumpul itu kadang mau sidin mengalihkan orang banyak. Apa artinya kadang mau mengalihkan orang banyak? Amun sidin melajari orang banyak, ujar sidin bersodakoh tuh semampu kita, sekuat tenaga. Karena ekonomi orang nang mendengar ini kada sama rata. Dan nilai tingkat keimanan orang kada sama rata, maka ujar sidin melajari semampu kita. Jangan melebihi batas kemampuan. Ini nang beliau ajarkan di tengah orang banyak. Tapi nang sidin amalkan ketika hubungan horizontal beliau dengan Allah, kada ada nang lain. Luar biasa sidin habis-habisan bersodakoh. Tapi melajari orang sedikit aja. Ini pribadi beliau. Dan istimewanya lagi dalam sodakoh tadi, tangan kanan membari, tangan kiri kada tahu. Siapa misalnya di kampung kita ini nang fakir, disuruh sidin antar. Kemudian sidin berpesan, ada dua hal nang jadi pertimbangan lagi. Bila si orang nang menerima sodakoh ini betakun siapa nang membari, ujar sidin, aku yang pun nikah meja, aduh sedih padahkan aku. Apabila di dalam kampung itu ada orang nang membenci lawan sidin, hebatnya lagi orang melebur diri lewat melebur rasa. Apa nang diamalkan sidin? Ujar sidin, bila nyenang dibari ini betakun siapa nang membari, padahakan tu orangnya nah si pulan itu. Orang nang ujar sidin si pulan tu ia nang memusuhi sidin, hendak memati, hendak membunuh, membanci, mencela, mencaci, memfitnah lawan sidin. Kita kaulah menggawin itu. Kita nang bersodakoh, musuh nang di padahakan bersodakoh. Tegawilah kita sodakoh nang itu. Kada tegawi, maka sudah jelas dan tegas levelnya beliau siapa, kita siapa, beliau kayak apa, kita nang kayak mana. Jelas? Pertanyaannya kemudian pulang. Kalau pian betakun non ulun, apalagi kelebihan guru sekumpul. Pada sisi lain, bahwa beliau manusia nang kada kau disamakan lawan kita, bahwa Allah mengajarkan kepada kita tentang berpandangan bagaimana terhadap orang nang diberikan kemuliaan. Rancak sudah kita mendengar, rancak bahkan kita membaca. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Ayat min anfusikum itu kita baca, kita dengar, tetapi anfusikum itu tidak kita pahami. Bahwasanya baginda Rasulullah SAW, meskipun beliau anfusikum, jangan dipisahkan. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Bujurai Rasulullah min anfusikum, tapi min anfusikumnya Rasulullah seorang maksum mahfuz adalah uswatun hasanah. Bujurai cerminannya, wali itu sama kayak kita, bebatis betangan, bemuntung, behidung, bemata. Sidin bisa juga, amun dibutuhkan sarik, sisi kemanusiaan perlu sarik. Sidin bisa juga mengantuk, panat, uyuh, kawin, berusaha, berikhtiar. Bisa juga sidin pusang, itu min anfusikum, justru manusia sempurna karena ada itu. Tetapi jangan disamakan dengan diri kita, karena min anfusikumnya orang soleh, orang wali, uswatun hasanah. Cara sidin berpikir, memandang, landasannya, alasannya, hingga lahir tindakan perbuatannya sidin pemamai, sidin sarik, sidin ini, sidin itu. Semua ada karena Allah. Beda lawan kita karena hawa nafsu. Terakhir ada nang betakun, apalagi kelebihan sidin orang soleh, apalagi kelebihan beliau aulia Allah, apalagi kelebihan beliau ketika betakun dua ulun gunakan hak prerogatif dan hak asasi yang melekat dalam diri ulun. Maka ulun jelaskan kelebihan beliau adalah sidin ahlil baiti wa zurriyati sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh kada bisa guru sekumpul lain habaib, silahkan, itu hak pian. Silahkan pian membuktikan bahwa beliau bukan habaib. Dan kenapa pian protes ulun menyatakan kehabaiban beliau? Itu hak asasi ulun. Ulun tidak membantah pian mengatakan sidin bukan habaib, karena pada kenyataannya masyarakat ini kada ada jua nang ribut mencari umat ni sidin itu habib kakadakah. Nang dirasakan masyarakat dampaknya beliau mengajarkan kita mencintai baginda Rasulullah melalui 3 jalan. Nang pertama menghidupkan sunnah baginda Rasulullah, nang kedua beliau mengajarkan kita lebih banyak mengisi waktu yang bermanfaat dan diridhoi oleh Allah lewat banyak bersolawat, memuji dan mengakui kemuliaan dan kebesaran diri baginda Rasulullah SAW. Nang ketiga beliau mengajarkan kepada kita agar menghormati Rasulullah melalui menghormati darah daging baginda Rasulullah. Masyarakat kada ada masalah habib, kada ada masalah. Tapi karena ada pertanyaan ulun, apa kelebihan sidin? Ya ulun jawab.